Charlotte, sa hirschte, le corda e caru is eisca vince. Bílin, is den BIA-LINN, bíl blaster gachin villa nuair a bhíonn muid le chéile. Tá fáilte roimhin seo, tá corda ima haanta agus fánar san dul le cócraíocht. Bula mís leis an bhuireann. Is mis an Eve. Is málam sa a bheith ag tarrant pictóí. Oh, ag tarrant pictóí, go das. Is mis a taig. Is málam ag bheith ag bácáil? Ag bácáil? Is málam sa bheith bácáil freisin. Céad a bhín tú ag déanamh? Bhíon mé ag déanamh arán. Oh. Agus bhí sé blata. Gur míle mágad as é sin a bhíú dom. Is mis an muin. Das bula leat murin is mis an murin freisin tá tanim céine ag an mertegain. Is málam páirtí. Paréadí? Óntaach, cén glóir an paréad? Níor chúla meú? Mar sin. Anna bha tá cúpla paréad istigh sa histin seanmh. Das bula leat murin? Is mis a Saratha agus málam ag pléiciart. Is mar bheith plaicíocht? Oh, a mín tú ag plaicíocht nuair bhín tú cócraíocht? Ja. Bhí mo chur máscan is han é ma dhearthar. Oh, míon, an má leis é sin? No, but chuidir na déirú at. An bhfuil gach an réig an tasnú cócraíocht? An bhfuil éon rud a chahamid dhéanamh ar dúis? Tá. Plana na láva. Chahamid na láva a chlána. Isce is galúnach déan soppalín, glan na láva leis an soppal boppalín. Ordog melúdín, glan na láva leis an soppal boppalín. Nis fechar láva tá siad glanta grin go dían. Nis tá na láva glanta grin, cad éon chéadú deile chahamid dhéanamh? Cai tú frecin san láva agus céad tamla chuna dhéin? Anna bha, fech mé an leabhar cócraíochta. Cé leis an leabhar cócraíochta seo? Wamo Coco? Is le Mamo Coco an leabhar seo. Seo hí Mamo Coco nach hí. Bhfuil si go deas a féchant. Tá. Míon duna goibh se cócraíocht le bhfuair Mamo? Well, tá na héidir is fearr dahan bailithe ag Mamo le Coco, agus tá si de stig sa leabhar seo. Fech me cén idir atá cé dúin in nómh. Yum, yum. A níor me libh céir é idir an léanamh. In nómh tá idir déanamh mion chistí uail. An nearna sibh cistí beag a hana banóga? Bes siad éasca le déanamh nach meid. Nis, chuir mis a fis ar Coco agus gomíd amach an bhfuil éon ólas aige faoi aon rud a bheith tastal bhain in nómh. Hey, ahan daine! En nu ben je van kokerak le hule! Nach menerdiev! Ta hule net torhies tjeshelum! Ook is bralo kleine hule emmert iha haida! Es showy kenil hule ta on! Glas, jarig, bui, ook is blas differul gach chonaku! Tama kolay lamak, kana sa dagan, ula! Fuasen ula grin en eitje lei a Dr. Ulord. Is a gonde ard waha tame. Eitje wasen en menchen ulon is ge Dr. Conde de Ulorder. Tame ke tokeshin. No en you be misha koju le peggy de nul. Faggy wear bullshit. Coco, tá sé sin Harbheith sa múl. Anis, go mis na cóver eile bheith go tastal bhain in nómh. Siúcra down. Ín. Púdar bácála. Plúr. Uv. Úla dasa. Agus banna. Nis, an chéad rud atá tastal bhaine ná úla. Tá si seo rómhúir le dul isteach na cistí ní go fóil.
Cahamid iad Yara suas I gudin na níos lú. Scían. Bín cúna bh rinne fást ag tastal an seo. Feig an scían agus Gyar suas gudin na beagah. Maile bhúla. Smalam sa ula. Maile inda na banani. Yum. Is sprálam sa banani. Cén anna bhí ihin banani? Monkey. Smaller for toffee. Agus is mis monkey bud kins goma inta dene. Níl tú dána. Well, smile bit lekiat. Tá spándum cé chopi agus dodal chintaig. Furfa. Tá mis an cuide ihe. Mr. Fresson. Ná fadí de haig. Fe cuide tastal don na cistí freisin. Stach sa bhla lo, nu I de bhéal. Nis, tá spándum na húla? An obair déanta go deogah. An bhfuil óbh géan duine? Anis, feig an óbh. Tá bála agat. Tugann tú, cnag, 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 don óbh, agus osclíonn tú agus mar sin, agus can tú an bléasc isteach sa bhrúscar. Cear go leor gach chéine, brúla de bhéir taig. I didn't cool. Isteach sa bhrúscar. Nis, níamh, an dógad tú an bhfuil an uairla seo agat? Úntach. Hen dó trí, masca, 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 masca. Tá spándam? Tá sé sin furfa. Cad é hiad do deile? Féach mé ar nidas. Ó, plúir. An bhfuil plúir a gcuin? Tá. An bhfuil críthir a gcuin. Rud mar seo. Tá. Cear go leor, cuirteach sa bhla mar seo, hé? Feig an plúir, agus isteach leis an blúir mar seo, agus cra, cra. Go deas ré mar seo, icra. An chiadrad eile taig tastal ná púdar bácála. Anis, céir é seo? Sucradú. Sucradú. Sin é sucradown. Chuir muidir isteach an seo, hé? Tá sé seo tirim nach bhfuil. Tá meascán seo tirim. Sa. What are you anymore? Beidir go gur méid rud ag an fluch isteach, an bhecinn sibh aon rud fluch. Céir do chuir méid isteach? Óbh, chuir óbh isteach? A dynamid pulse lair. Sin ansmaoinmh go dó bhí mé dúrchan an rud cén a rá ansmaoinmh an sin. Is léir go mín tus ag bácáil go minic. Yeah, bhí mé dhéanú scans. Agus an sin istigh sa chrúscín, tá láte istigh ann. Is sin a chuirteach is beidir go méid an spada le tastal chuné áil amach. Nis, bhfuil baine an sin níomh an gcuirtas an baine isteach? Úntach, nis. Masca le déanamh. Masca, masca, masca. Ó tá sé éasa, is féidir linn. Ag spríosa chiisten, is féidir linn. Heag bhela, ag masca nu ag dalsa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag bhela, ag masca nu ag dalsa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Hey, Arisha and Danya! Agus sibse gobar sa Christine, tá mise saithre go cruúi Jos an Lord. Tá mé a codí le hula a ficu. Ní ligan an firmjór den a crin fás go ruard. No ní bhew sé non na hula a ficu ar chorabí. Jet a cranúl marachtal ar fáid céad blian ar dói. Lani na hula a gapu a néir a winch. Mar sin is féidir iad a winch agus iad go fáil cruúi. Cnag, cnag, cnag. Tíbhas tí a gach úl tá sílte bega. Bín tuaim is déag síl a ngach úl. Agus béidir go bhhaasú cran nua úl ó gach ceann den a sílte seo. Nach ítach iad na hula.
Gear mar sús na húlí slúthach sa siad bhéagla dar seach. Ní iad a bhéal a haig isteach sa fuidrib. Isteach leis na húla. Anis, masca mór grí a rís, fu sé bhréig, tá spondam na meatán. Cétá láidir. Cétá láidir. Réig chun masca. Réig chun masca. Anna bha. Ag masca, ag masca, ag masca. Cear cíleoir a chóirde, ceapan go bhfuil an fuidribh seo réig. Bhfuil cos na gribh, cos na popéir mar seo. Cuirmid isteach na tródriad. Tá mar an tris tas nuain sin. Anna bha. Ní neart go cur le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leachtas, cá roa tú lam. Tá sosta go bhfuil sibh sa chéistin lam. Féach nach bhfuil córta dasa a gam. Anis, tá spondam na tródarí lán le cístí uail. All over go dódianta. Nis, cad dhéana míad lo? Gurmid stress an oinid. An smaoinmh go dó. Saolam, tuair saoil na tródarí? Ó, a chóirde tá cuma ólinn ortha sa. Bhí no maid. Bhfuil si bheag súil leis na cístí a bhlaise? Tá. Ach, beag siad a stig san aine fe písa. Cad dhéana míad gachtainna? Glan gachinad agus ní gachiní, bín na cookery is hargama ag glanna sa hí. Glan gachinad agus ní gachiní, tá sé éasca bheith ag glanna nuair a bhí an muid de canna. Tá cooker ó tart, gachrad a ras mar is cart. Orcin méid úl a bhaile muid. Thucalín sú úl, torchini úl, anlan úl a dhéanú fiú amháin. Is BIA fóid éireannach iad na húla. Tá vitamíní iontu a tá go hanmhaid an chorp. Agus inis, tá na húla ré le golgadtí na siopaí. Agus ní daoine amháin ar mhaid lá úlaithe. Táitní an úl bra brisk fósta len ar garde na hainmhíthe. Bhua chóirde tá cuma ólinn blasta ar na cístí uail seo. Tá si go hálainn na fuil. Tá fearnarm sa iad a ithe a chuir dúis, an bhfuil gachtain a réad chun an bord a lag amach. Sí síos, gach duine le chéile, tar éis a bhar an léig tá an BIA réig. Sí síos, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feag béile bra a grin. Lag an bord mar sin, is feag béile bra a grin. Bónog do mo chara taig. Bónog do mo chara murin. Bónog do mo chara saracha. Agus bónog do mo chara níamh. Gach éidir ar fáil ar www.blinn.ie.